Улхура, Мяхачкъала. Гьамма вахтан хайир иши радиойихъ ккаккурай, гьюрматлу дустар. Ахиримжи хабрар тувра ча. Вузарин коллективар «Са буй Урусат» партияйихьна илтӀикӀнун. Урхрудар кьабул апӀуз гъадагъа апӀу вузарин коллективар, му месэла гьял апӀувал ва жавабдар ксар агувал ккун апӀури «Са буй Урусат» партияйихьна илтӀикӀнун. Дидин акьнан партияйин Дагъустандин региондин отделенийин хабар тувнун. ИлтӀикӀу муаллимари жавабуди партияйи сентябрин 25 йигъа Москвайи Рособрнадзорин, образованиин ва илимдин министерствойин кӀули айдар, Москвайин, Екатеринбургдин, Новосибирскдин ва уьлквейин жара шагьрарин зарар абхьи вузарин ректорар ва проректорар гергмиствалихъна учхапнун. Къайд апӀурача, урхрудар кьабул апӀан къадагъайин гьакьнаан Рособрнадзорин къарар государствойин даруй йирхьуб ва государствойин хьуб вузди ина таравура. Дурайин арайи Дагъустандин государствойин педагогвалин университетра. Госдумайи «Са буй Урусат» фракцияйин кӀули айрин заместитель Николай Булаевди къайд гъабкӀанси, «Са буй Урусат» партияйин къанунди урхпан идарайин тереф урхру дигишвалар тӀавуз гьазурвалар апӀура. Му партияйин депутатари региондин филиали гъалатӀар ачмиш гъахьнукӀури кӀулин вузариз урхрудар кьабул апӀуз къадагъа диврувалихьна урхру къанунар гьазур апӀура ва государствойин аккредитация апӀан гьакьнаан шагьадатнама образованиин вари идарайри хьан адабедар. Роспотребнадзори бязи йишари айи филиаларин гьакьнаан гъуй лицензия кьялахъ апӀуз ихтияр а. Булаевди къайд гъабкӀанси, вари гъаври ахърубсиб къарар 35-ди кьабул дапӀну ккунду. Сентябрин ахирари Дербентди дидин 2000 йисан юбилейдиз бахшдапӀнай Дагъустан Республикайин милли культурайин «Аьдат» чуртувнай фестиваль кӀули гъвашну. Нарингъала «Цитаделин» цалар шадлугънан, мубарак апӀан лозунгарихьди дабалнай. Фицики Дербент Урусатди гизаф миллетар яшамишвулай ва кюгьне шагьур, ихь уьлквейин кьибла урнар ва Кавказдин заан кӀул гъуйи мялубу. Думу чан аьдатаринди ва муша дуламишвулай халкьарин дуствалинди машгьур дубхьна. Дербентди чан 2000 йисандин юбилей 2015 йисан аьрху машкварси къайд апӀиди. Мидин акьнан Урусатдин президент Владимир Путинди чан указди къвал дизигна. Дугъу Дербентдиз му инсаниятдин цивилизация зад дархьибсиб йишву гъапну. Дербент гизаф гюрчег ва гьунарлу, гьамусдин Урусатдин атрафарин айи кюгьне шагьурву кӀури къайд гъаб. Дербентдин 2000 йисунан юбилейдиз бахшдапӀнай республикайин милли культурайин фестиваль тешкил гъабдар Дагъустан Республикайин культурайин министерство, Дагъустан Республикайин халкьдин яратмишарин хал, государствойин тарихдин, архитектурайин ва художественный музей-заповедник Нарынкъала, Урусат Федерацияйин культурайин министерствойин квекнинди, районарин ва шагьрарин муниципалин образованирихъди сатӀиди фирма «МАГУ». Гьадму йигъан «Аьдат» фестивали ихь республикайи гизаф коллективари чпин милли культурайин ва халкьдин яратмиш апӀарин удукьувалар, асраринди ухьухь гъвазнай аьдатар гьамусдин ва аьрхушвулай насларихьна гъурукьну. Фестивали Ногъай, Къарабудагъкент, Бабаюрт, УнцӀукӀул, Лак, Леваши, Мягьарамкент, Хив ва жара районарин, Дербент ва Избербаш шагьрарин коллективар иштирак гъахьну. Фестивали жуьрбежуьр коллективари Урусатдин халкьарин аьдати культурайин ва искусствойин центрари, гьацира халкьдин санааткрари гьазур гъапӀу шейъарин майднари ина адани. Гьар саб райондин ва шагьрин коллективари чпиз кӀулинди майднар тешкил апӀни. Дагъустан Республикайин культурайин министрин заместитель, Дагъустан Республикайин халкьдин яратмишарин хулан директор Марита Мугадоваи гьар са майдандихьна агъури фестивали иштиракчулай коллективар мубарак гъабни. Гъвобши гьафтайи Дагъустан РИА-йин конференцийрин ахру зали Дагъустандин гизаф мертебирин хулар капиталну рас апӀу фондан кӀули айи Мегьамед Алиев, думу фондан кьвебеб терефарин гьаракатар уьрхӀру отделин начальник Шамил Исаев ва бухгалтервалин отделин начальник Салам Гьасайниев Дагъустан Республикайин журналистарихъди гюрюшмиш яхьну. Серенжем ачмиш апӀури Мегьамед Алиевди гьаму йиса чпи планламиш дапӀнай ляхӀнарикан ктипни. Дугъан гафаринди, гизаф мертебейин хулар капиталну рас апӀан 2012-2025 йисариз гъуйи важиблу программайиз асасвуди 80-рай йисан 26 июнди Дагъустан Республикайин гьукуматди жикъи вахтунан арай гьалдапна куни 2012 йисаз вайи план тасдикь апӀна. Гьадму планди инди гьаму йисандин ахириз капитальный раст дапӀна куни гиза мертебирин 30 хала. Гьайихь республикайи раст дапӀна куни 452 хларикан 2012-13 йисариз вайи программайи кахьдар анжах 667 хлар тӀандар. Гьаму йисандин планди кахьу гиза мертебирин 30 хал хьу муниципальный образованийи ерлемиш тухьна: Каспийск шагьури 11 хлар, МяхӀячкъала миржид хлар, Дербент кьвед хлар, БотӀдих район шубуд хлар, Къаякент район ирхьуд хлар. МяхӀячкъала шагьрин вари миржид хлар капитальный раст апӀан заказчик Чанз шагьрин администрация, къайибуну 22 хларин заказчик Дагъустандин хлар капитальный раст апӀан фонд. Гьар са муниципальный образованийи раст апӀан ляхӀнариз харж апӀуз планламиш дапӀнайи дакьатарин кьадарра. Ахиримжи хабрар тувну кӀудуб, чун ифди къапӀназ чваз.